Allah subhanahu wa ta'ala ge nabiyyaga amurufulhaka khilaafuvumun gendiyumaki e nabiyyage ummekkamuga da'wa kuramun anna ummata fituna verikama Allah ge adutum musibat jehene kamekkan ekalege fa sallallahu alaihi wasallam ge hayapun algol menna fennange buri e fo miyaduge ummatan algol men nazaru hingalumun algol menna masala manzar warasafu wegen abade nikam ballawa uhuduge duwahuga ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge amurufula Emme amurufulhaka khilaafuvumun e mativeri ma beykalunnah kurimati vegendia musiba ekalege faanu rumat farbadage macca levvevi fansas beykalun e beykalunnah vidaluwani tiya bamihun mi farbadan faabagen nannashe minika dunitangas bimmatiga mitiba hamatanuga mitiba beykalunge hashitan nolagen kekamugavias evaran irshad devwaf hangorama feshunu tanu mushrikum baliwegen duvwagen wagutuga ghanima ekkure manzaru fenigen giteren gina beykalunnah faaba wada gennewuni ghanima jama kurumage maqsadga natija kavvi mushrikunge lashkara rumatu farabada huswa fawatan nota mistakum madu fawatan feni ambura hamala dinumuge wagutakan ai e wagutu muslimun tibi hangorama kurumuge visnumakunu kullika gowale vegendi rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahidu wadagen fi kama evukutuma nabiyya sallallahu alaihi wasallam ga hashikolan etan hamalae aragen dia man nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanuge fera deppulu bindagen dia ekalege faanuge istarifula ekalege faanuge duga elifawa dahanan bayevade ekalege faanuge istarifulu falagen gos ekalege faanuge istarifulun le ohorigen dia ekalege faanu andawlaka vetti wadagen kashimati fulu meshigen ekalege faanuge fampulun le ohorigen dia ma nabiyya sallallahu alaihi wasallam allah hadratan evre mativeri makhluqen nuwe eman nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge deppulu bidigen dang eman nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge istarifulu fili eman nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge kashimati fulu meshi ekalege faanuge hashikolun le ohorigen dane maqame kamuga vegen diyei ekalege faanuge emme amurufulhaka ekalege faanu hunnevi maqamegga Sahaabeen ge therein beykalunnah nukiyamantheri vunim dem visnawa reya duwalu ema nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge etan amurufulhaka khilaafuwe urade munda ummategge ahulu verin ebami honna kiha musibat jehenato ebami honna kitavven ufulan jehenato algon menge ummatuge hala medum yedu visnalumun mikam warasaf Allah subhanahu wa ta'ala miyatuga angawah miwa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim mikan algon menna ummatuge tereng fennamun ebade